Embinga mtrume ya iraneza ya uwania. Baba bobo uzingo unzime ya wania. Mbandani mbazirisao ya wania. Kamwandzo, nyambeni. Ebamba nde makantsi tengweni ya wania. Kamwandzo, nyambeni. Wote, duka la hali. Kana. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان وأدخلنا الجنة بسلام. Ibandzira umba, watsoheya ziridjibizao. Ndo radio ndzima iridjibizao. Kamwandzo, Nyambeni FM. Kamwandzo, Nyambeni FM. Nyambeni FM, radio. تقبل الله منا ومنكم. Watukufu maisilamu, haina pvanu ikao ndo mdjihundrao harumwa ye dunia rilo pvwadzima, harumwa le daho la Nyambeni FM Soma, ina na ze media rafungasana pvwadzima. Miongoni mwao ndo wananyasi wahe radio Iqra iho masiwani, wananyasi wahe radio Comores Plus yaho mdjini Ntsudjini, wananyasi waho nkande wa Abu Zainul Abidina, nano wananyasi waho nkande wa MWMB yaho mdjini Nyumatsaba Mbao, wananyasi waho nkande waho mdjini Nkurani ya Sima, wananyasi wahe sheni ya Abdurahim Bakari harumwa YouTube, assalamu alaikum. Leo ngasi nde mwezi 8 yaho mwezi wa mars, maha 2024, nge wafikianao ne mwezi 27 yaho mwezi wa Shaabani, maha 1445, yaani ndo mwezi ikao kabla baada ntsi upvanu ngarudjo enda na undjia harumwa o mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo inu ngedjoka miongoni mwa ze darasa za mwando ya ujadaliya no mdjo wahe Ramadhani. Watukufu, usiku wa leo rihundru ye bahati nasibu, rikena hitswa miongoni mwa zitswa zahe maulama wa dini wa harumwa le twaifa la Komori, ikao hakika hama nde namna mdjo uziona, wo bahari, hakuu hakuu, fundi watru Ustadh Docteur Nourdine Mohamed Basha, ikao rizaliwa ye ho mdjini Itsandzeni, leo rihundru ye bahati ya uka pvwadzima ridunge darasa ndzima miongoni mwa ze darasa muhimu, ikao ya uzifanyilia le twaifa, ngodjo uka pvwadzima rasi naye harumwa o mwezi wa Ramadhani kamili, mana pvo ndo ukana haina djumwa, haina usiku dja leo, ye lera ngedjo uka saa 2, honda saa 2:30 za masihu lera ya unu Farantsa, apvo iyo saa 4, saa 4:30, ndo ridjo handisa ye darasa ya ustadh, haina djumwa harumwa o mwezi wa Ramadhani. Watukufu, ustadha, Kheri nimhezeni ye harumwa udo, woyi ustadh watru, mfundi watru, Docteur Nourdine Basha, razaliwa ye ho mdjini Itsandzeni. Docteur Nourdine Basha, omwaha 91, hafanya licence harumwa université ya Madina. Omwaha 1997, hafanya master degree ya harumwa université ya Pakistan ya Islamabad. 2022, hau 2012, samahani, hafanya doctorat harumwa université ya Umm Durman, harumwa entsi ya Sudan. Watukufu, emeze ya mwiso, tsambiwani mndru kana ustadh Nourdine Basha, inde zitswa. Eka hangaliya, tsi waziziwa wandru wararu harumwa le twaifa la Komori, harumwa emaulama wa dini. Tsi waziziwa Docteur Nourdine Basha, tsi waziziwa Docteur Said Burhane, wararu Docteur Abdul Hakim Said Dhakir. Watukufu, apvo nge apvo lelo rihundre bahati nasibu ya huishiya endjizi ngapvo wanazioni mafundi watru warambia ukana eka mbiro pvahanu pvo uvuna na mbahatisho pvahanu yapvo. Edarasa inu ngetangaziwao harumwa ze media ikao, ndo pvahanu hena usiku dja lelo mdjo hidunga, nganyina nafasi ya uzisa ye masuala yanyu. Randzi ndapvaha, ngodjo djuwa wandzihe le suala laho pvanu ikao ndo urangaliliyao, ngodjo djuwa uripveshelo harumwa enimero yahatru, ikao ngiyo mengoni mwe zindru zizunguliyao harumwa udo. Ngamdjo mwelezani zo ha uradji, sha pvatsina uletsa, lazima nirentsi ustadhi yendelee ne darasa, ngo mwisoni ridje rindjiye harumwa ye masuala yanyu. Fadilatu Sheikh, Ustadh Nourdine, ho utukufu wahaho ngawena omrongoo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Kwezi waishilizi, waangalizi watukufu, ngarishukuriyao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya awali ya handani, ngarishukuriyao wananyasi wa Nyambeni FM, ushuhulifu no musnadi wahao wa ufanya ze hazi za matangazo, makhsus ze hazi za maana, za dini, na fikra, na ulezi, na ubadili maoni oharimwa emiva mbali na mbali yaho uhayati wahatru, oharumwa le twaifa lahatru la kiislamu la Komori. Eza pvili, o wakati unu, o umma wa kiislamu kamili ngwao harumwa mdjitari Watukufu, mtsaho samaha, hama nde namna mwaona, ye connexion ya wananyasi yende na hungua, waroha harumwa ye système, ngamfikiri taabu ya connexion, hau mna ndrongoo yadjiri, sha hama nde namna mwaona, ustadh ka urongoa, itswende na uroha harumwa ye système, harumwa Mwenyezi Mungu, harumwa dakika, harumwa muda mshashi, ngwadjo rudi waredjei. Tsaha samaha, he mna ndrongoo, mweshelezani, hama nde mna rahamba, randzi ndo usiku wa lelo, nde djumwa ya lelo, ngaridjo ndo uka pvadzima, ndasi na fundi watru, Ustadh Nourdine Mohamed Basha. Wakati nda uwo uwo, mweshelezani ka usiku wa maudu mfumotsanu, mwezi 9 yaho mwezi wa mars, ngaridjo kana débat muhimu, idjo uka baina ya Ustadh Abu Sudais, nana fundi watru Docteur Mohamed Bajrafil, idjo uka nde mbili ya pvili ya débat ikao risa rikaniyo emezi ralaniyo hudja. Usiku iyo ngaridjo hadisi, usiku wa maudu, ngaridjo hadisi le suala la husu ze twarika na ze maulida. Hama nde namna mkomori yazidjuwao, ridjuwise ukana ezinu ndzia ndjema, hau tsi ndzia ndjema. Ngamfikiri wala wananyasi, wende na uredjei, ngamwalindo, warengeze ye kamera, na utsaha samaha, opvahanu yapvo. Mwanama Aba Salim Mbaye ngani huono, ngamlindo udjirengeze, ngo wakati upositionne kamera, ngo wakati ndjo hurenga, mwono kara ye kamera, kila kantsiro. Nambo Mwenyezi Mungu ngonishiyo, mwanama Aba Salim Mbaye. Ngamlindo urengeze kamera, wakati iyo, ndjwa uweza harumwa écran, tsirambuka ukana ye connexion hanyu unda itawa. Apvo nge apvo ngamhulindo udjirengeze, na utsaha samaha watukufu, haka hama nde namna mwaone zadjiri. zitsodjivuriza. Apvo nge apvo narizidi husamihilana kamdjoka ngarumia zombo za mndru, amadi namna mkomori yamba. Mwenyezi Mungu ngudjo saidia. Hata ila telefoni ya unda ndjia, yorudi roha. Tsinyangu, watukufu, humweshelezani, ha mara ya saya, samahani, rika haunga sinda si na mfundi watru, Docteur Nurdin Basha, randzi do masiwani, ngasi harumwa darasa ikao ibalale dzina Asrarul Qur'an. Idarasa inu ngaridjo do ishiya mpande za tafauti za he mada inu, haina usiku dja lelo, ngaridjo kana imbidi ya mwando, hau nde ile rikoamba halaka ya mwando, baada yapvo ridje ndje harumwa ya pvili, ya raru, haina mfumo, ngaridjo do ona mbidi ndzima ya he mada inu Asrarul Qur'an. Wakati nda uwo uwo, tsika harumwa umwambiani ya ukana usiku wa maudu mfumontsi, mwezi 9 yaho mwezi wa mars, ngaridjo kana si na fundi watru Ustadh Abu Sudais, naye na fundi watru Docteur Bajrafil, ngaridjo kana majadiliano yadjo handisa saa 1 wa nusu lera ya hunu Farantsa, amfikiriyo ngedjo ka saa 3 wa nusu lera ya iho Komori, nyi wandru ikao ngamdjihundra wa mahala hundrwa djina, ndo mdjuwao ze lera zidjo wafikiana no pvanu yapvo. Hamadi nana nusko djiri, hena mdzima ndanyi ngudjo kana nafasi ya huzisa hena suala ikao ndo yalo nalo, wakati nda uwo uwo, o mwezi kamili ngaridjo kana barnamaji muhimu ndrondrondro, ikao ngaridjo kana mafundi wendji, miongoni mwao fundi watru Docteur, mwanamshe watru Docteur Rahmat Hamdani, naye na fundi Hassanat, ngaridjo do kana sina wo harumwa nkado ndzima, harumwa hena usiku. Tsaha samaha, wale wananyasi waredjei sha ye connexion, raha kedjarengelea, aritsaha samaha, ha mara ya saya watukufu, ngarirumia, oh la la, yorudi roha tsena. Ntsudjuwa, ye mna ndrongo ikao nde yadjiri, sha ngarimtsahoni samaha, mweshelezani, kangasi nda si na Docteur Nurdin Basha, harumwa darasa muhimu, ikao ibalale dzina Asrarul Qur'an, ngaridjo do ka harumwa e darasa inu, hena usiku dja lelo, ngaridjo do ishiliya mbili ndzima harumwa ze darasa izo. Lera ngedjo do ka saa 2, hau saa 2 wa nusu, lera ya hunu Farantsa, ngedjo dépendre mbapvi no mbadiliho ye lera ya hele, hwaswa tanda hunu manga, iho Komori ngedjo ka 22 heures, yapvo wakati wanu ngodjo ka watimiza, mfikiri wale wananyasi, wende na uredjei. Wananyasi ngarimwonaoni, Docteur, kwezi ho utukufu wahaho, endelea kwezi ne darasa, marahaba mendji. Kwezi rihundriha rehamba ukaya, wakati unu Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hadotayarisha e maswahaba yahahe ili walahiki o mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa matayarisho Mtrume hadotayarisha e maswahaba, hadowambia ukaya, لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين إلا أن يكون رجل كان يصوم صومه فليصم ذلك اليوم. Omtayarisho wa handani, hadoharaza e maswahaba, ukaya pvatsike mndru djofunga tumu kabla ya usiku au siku mbili, no honeha o mwezi wa Ramadhani. Allahumma, ila mndru yaundriha ye lipva tumu ya farudhu ya mwaha djana, au mndru yaundriha ye funga tumu ya wajibu ya nadhri, au mndru harumwa warumwa wa Mwenyezi Mungu wasuluhifu, wafunga uze yahowa neze mfumraru, ika i mwezi 8 au mwezi 9 ya Shaaban, idja mfumraru, au yahowa, na uhana mazoweya ya ufunga, yahowa na mfumraru, yapvo uruhusiwa udje ufunge. Sha ini beya itsore mabeya mararu yayo, mndru ulipvo tumu ya mwaha djana, ya mbira. Mndru ulona tumu ya nadhri ya wajibu. Mndru ulona mazoweya ya ufunga tumu za yahowa na mfumraru, kadjaruhusiwa yafunge usiku au ntsihu mbili kabla he Ramadhani, haudjitayarisha no mwezi mtukufu wa Ramadhani. Djapvoko hadithi ya pvili ya humtayarisho, Mtrume yakautayarisha maswahaba, harumwa hadithi yapvoshelwa عن سلمان الفارسي رضي الله عنه، وإن كان في الحديث مقال عند المحدثين، hadithi yamba uka, خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم آخر يوم من شعبان فقال, Mtrume harihutubia edjumwa ya mwiso yaho mwezi wa Shaaban. Apvo wo usiku hama leo, haka inde djumwa ya mwiso yaho mwezi wa Shaaban. Mtrume harambiya uka, أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم. Mkabiliwa ni mwezi mtukufu. شهر مبارك. Mwezi Mnyezi Mngu yaudjaza baraka na kheri. شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر. Mwezi kawo uhana masihu madzima, za ibada zahe masihu yayo zo kheri hana ibada za mezi shihwi. شهر جعل الله صيامه فريضة. Mnyezi Mngu handziha uka wo ufunga wo mtsana waho mwezi uwo yo fardhi على كل مسلم ومسلمة. وقيام ليله تطوعا. Nane na mdru ikao hahime masihu, hauswali, hausoma, haupveha tauba, iyo Mnyezi Mngu handziha ukaya e tatawu'i iyo za ibada za mdjitoleyo izo, nge lazimu zifanyishihe ye masihu yaho mwezi wa Ramadhani. Mtrume hamba uka, من تطوع فيه بخصلة من الخير. Haina mdru yafanya amali ndjema, iko yo tsi fardhu yaifanye, sha yo sunna, yo amali ndjema, كان كمن أدى فريضة في غيره. Ye uka hama mdru yatekeleza farudhi mwezi mdrwadji. Bimaana, amali ya sunna, swadaka ya sunna, amali ndjema waifanya itsoka yontsi harumwa mwezi wa Ramadhani, ikao yo tsi fardhu wifanye, ikao wifanya, wehondzishiwa thawabu za mdru yatekeleza fardhi harumwa mwezi mdrwadji. Bimaana, wetowa swadaka kusaidia mdru mwezi unu wa Ramadhani, ngwandzishiwa hama mdru yatowa zaka harumwa mwezi mdrwadji. Na linga mdjuwao ze thawabu za mdru yatowa zaka zahe mali yahahe. ومن أدى فيه فريضة, emdru yatekeleza fardhi Mnyezi Mngu yamwandzishiyayo harumwa mwezi unu, كان كمن أدى 70 فريضة في غيره, ye hundra thawabu za mdru yatekeleza fardhi 70, 70, harumwa mwezi mdrwadji. Miongoni mwa utukufu waho mwezi unu, ndo ukaya haina ndrongoo zaswabilihana ne Qur'an, Mnyezi Mngu hazitukuza. Miongoni mwa izo ndo mwezi unu. Mwandzo nambe uka utukufu waho mwezi wa Ramadhani unu uzalihaniha ne Qur'an. She Qur'an, sha o mwezi wa Ramadhani, tsi ndo wakaunike Qur'an wo utukufu wahayo. Tsi djao. E Qur'an ngiyo mbenufu. Kwa Mnyezi Mngu haramba uka, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. O mwezi wa Ramadhani unu, ndo mwezi Mnyezi Mngu yasisa e Qur'an. فيه هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Uwongofu waho wanadamu nguwo pvanu. Omwiso hamba uka, فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Haina mdru djo wona o mwezi wa Ramadhani ye Qur'ani yasiha, فليصمه, na ufunge. Hafasiri ya ukaya wo utukufu waho mwezi wa Ramadhani ulawana ne Qur'an. Sawa sawa na ndrongoo zindji, na wandru wendji waundra utukufu hasibabu nde Qur'an. Mfano, wanazioni warambia uka utukufu wa Jibril, yarendeha Sayyidil Malaika, nde bwana wahe malaika, esibabu ndapvo yaaminilwa, ndapvo yaaminilwa yasome Qur'an. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. E Qur'an iyo irumwa na Jibril. No uaminifu wahahe, wo mhori, sho shampa yakaziwa Jibril, uka ye mdzima, au ye nde muaminifu harumwa ye malaika. Hasise Qur'an. Hasibabu ya izo, hahundru ye daraja ya uka ye nde Jibril. Baada yapvo, ye mtrume wahatru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, harendeha sayyidil awwalina wal akhirin. Isibabu, wo nde mtrume yairewe Qur'an. Sisi ummati Muhammad, sisi wasi binafsi ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu haramba uka, كنتم خير أمة أخرجت للناس. Yindo umma wa kheri, Mnyezi Mungu ya ubeha duniani pvanu. Sababu hindri, si ndo umma rewe Qur'an. Baada yapvo, e masihu Mnyezi Mungu ya yatsauwa. Ese Qur'an, Laylatul Qadri, yarendeha Laylatul Qadri. Esibabu Laylatul Qadri, ndo ukaya, إنا أنزلناه في ليلة القدر. E masihu yasisiwa, e masihu yanu. Pvao yarendeha Laylatul Qadri. Hayizo, e masihu yo Laylatul Qadri he Qur'ani wayasiwa. E Ramadhan, o mwezi kamili, utukuha he Qur'ani wayasiwa. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Yaani ndo mwezi ye Qur'ani yasiwa. Mtrume Muhammad tsuwo, erewe Qur'an, harereha سيد الأولين والآخرين. Sisi tasi ummati Muhammad, ndo umma wa kheri Mnyezi Mungu ya ubenuwa, wawaliwa ni djuwa, harumwa she made sha ntsi, esibabu ndo umma Mnyezi Mungu ya wanike amana he Qur'an, ye amana he Qur'an. Yaritsauwa, هو اجتباكم، هو اجتباكم. Mnyezi Mungu waye yamtsauwani, ya ummata Muhammad, yamrihane amana he Qur'an. Apvo nge yapvo omwezi, uno utukufu uwo. Uno utukufu uwo. Hayizo, o wakati unu. Ze ndrongoo muhimu za hambwa o wakati unu. Nde namna ya mwanadamu Isilamu, ya lazimu yadjitayarishe, yastakbili o mwezi mtukufu wa Ramadhani. Awali handani, ipvo shelo ka ye maswahaba ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, wo ukantsi mezi sita, wado womba dua, Mnyezi Mungu ya wawaswilishe o mwezi wa Ramadhani. Yaani, eka o mwaha nda unu, eka o mwaha nda unu bo Mnyezi Mungu, sha nariwaswili o mwezi wa Ramadhani, nge urirenge. Na iyo nge lola nao, ni hadithi ya pvoshelwa, وإن كان فيه مقال, ya uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hado amba uka, اللهم بلغنا، اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. الحديث فيه مقال، ولكن معناه صحيح. Bo Mnyezi Mungu, ritiniye baraka o mwezi wa Shaaban, sha riwaswilishe o mwezi wa Ramadhani. Eka o mwaha nda unu, eka o mwaha nda unu, bo Mnyezi Mungu, sha nariwaswili o mwezi wa Ramadhani, riutimizi au rirengwa pvo hari mwo mwezi, yaani rife harumwa ezama zitukufu. Rife harumwa ezama zitukufu. Iyo ndrongoo ya handani, ya pvoshelwa na Mtrume ne maswahaba, uka walo ifanya ne ze dua za uomba, o pvanu rawaswili pvanu, parce que mdru djo hwenda akhira kabla yedjandjiya harumwa o mwezi wa Ramadhani, yafunge usiku udzima, hau ntsihu mbili, hau yatimize o mwezi, she muhimu ye Ramadhani yo mwaha unu, hayiwono, yimwono. Hayibo, ipvoshelwa harumwa khabar عن يحيى ابن أبي كثير. Hamba ukaya كان من دعائهم, miongoni mwa ze dua zahe maswahaba wado ziomba, wakati hama nda unu, wado amba, اللهم سلمني إلى رمضان. Bo Mnyezi Mungu, unipve Ramadhani. سلمني إلى رمضان, unipve Ramadhani. اللهم سلم لي رمضان, bo Mnyezi Mungu, unipve yo, wipve mi, wipve mi. وتسلمه مني متقبلا, bo Mnyezi Mungu, uyipvoshe nami, baada wanipvayo, au waipva mi, eka o mwezi uhisa, irenge nami متقبلا, Ramadhani yakubaliwa. Ramadhani yakubaliwa. Apvo ngapvo omrongoo wa handani, ndo ukaya, e maswahaba waka ukantsi mezi sita, waombe dua, Mnyezi Mungu yawaswilishe harumwa e Ramadhani yaho mwaha waliyo. Watsife kabla wedjafunga e Ramadhani yaho mwaha. Ne zo ndrongoo muhimu. E Ramadhani yahina mwaha. Baada yapvo eka wasa wayifunga, wo ukantsi mezi sita, waombe dua Mnyezi Mungu yawakubaliye ya ibada wazifanya o mwezi wa Ramadhani, ike wahundru thawabu za 1000 shahr, za maha shihwi, za mezi shihwi, yaani mezi 82 udja miraru, apvo wo umuri mle wa mwanadamu wa kamili, wa ummati Muhammad, riganye wo umuri uwo, harumwa masihu madzima, Laylatul Qadr. Yo nde mana, e dua yo yaka uombwa, ukaya pvo ngo hundro thawabu za umri mle, raha no umri wahaho, eka hufu, kabla ya maha 80. Inde fasiri ya. Baada yapvo, miongoni mwa ze ndrongoo muhimu zaho wakati unu, zaho mtayarisho waho mwezi wa Ramadhani, nde niya. Ndo mndru utriya niya rangu apva. Bo Mnyezi Mungu, eka uneha na mo mnono, hata mwezi wa Ramadhani woneha, bo Mnyezi Mungu, ngamdjo ufunga kamilan mukammalan. Utriye niya rangu apva. Eka pvapvire amri, pvanu no usiku uwo, au pvo habari pvo mwezi, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo hwandzishiya thawabu zaho wandru wafungo mwezi kamili. Hauka idja fil hadith, ka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, miongoni mwa ze fadhila nkuu zaho ummati Muhammad. Mtrume hamba ukaya, من هم بحسنة, haina mndru ya azmiya, yatriya niya, yafanya amali ndjema, فلم يعملها, yatsundo wakati waifanya, hakwe ajali idja, au pvadja zindru adji zimrihule ne amali ila. Ika uwade, ika ajali, ika nde mauti wiyo. Ika nde mauti wiyo, Mnyezi Mungu كتبها الله عنده حسنة كاملة. Mnyezi Mungu yomwandzishiya thawabu za kamiliha, sawa sawa no wafanya ibada. Haizo, eniya yahe Ramadhani, haina mdzima ndasi, na itriye rangu apvasa. Bo Mnyezi Mungu na waitu, tsitriya niya, eka mwezi wa Ramadhani raukabili unu, uoneha, ngamina mo mnono, ngamdjo ufunga kamilan mukammalan, insha Allahu Ta'ala, إيمانا واحتسابا. Iyo nde niya ilazimu ritriye rangu apvasa, na ulidiya ze amri za Mnyezi Mungu zilo ughaibuni ritso uzidjuwa. Baada yapvo, ndrongoo ya pvili ya lazimu ridjitayarishe na ulinda omwezi mtukufu, au ndrongoo ya raru, التوبة الخالصة. Undo wakati wa upvehe tauba. Undo wakati wa upvehe istighfar. Haina mndru ikao ngena dhambi yalifanya, au dhambi yadingo ulifanya, ikalo kuu, ikalo titi, mndru yakentsi apvaha, yapvehe tauba, yapvehe istighfar, yadjitse, yaazimiye kwakana uzifanya tsena. Eka haki za wandru yaziredjeze wenyi, kabla omwezi wedjone. Ili yandje oharumwa omwezi mtukufu, naye pvahe nge mtukufu. Yandje oharumwa omwezi mtwahirifu, naye pvahe nge mtwahirifu. Sha utsindjiye na nguo za nadjisi, na nkudi, na ntronto, za dhulma, na maaswi, na madhambi, harumwa mwezi mtukufu. Hauka apvo kutsi mndru waho wakati. Apvo kutsi mndru waho wakati. Apvo kutsi mndru waho wakati, yapvo ngodjo rwa pvondze. Haizo, wanazioni warambiya ukaya, unu wakati wa tauba, unu wakati wa istighfar, ili mndru yandjiye mtwahirifu, harumwa mwezi mtwahirifu. Yandjiye mnadhifu, harumwa mwezi mnadhifu. Ili udjuwa uke mdzima harumwa wana waho wakati. Owana wahe zama. Wa ila, apvo ngoenshi zama zitso zahaho, hauka ngawena nkudi, ngawena madhambi, ngawena maaswi, ngawena dhulma, ngawena roho ya pewu. Harumwa wakati ikao ndrongoo hama ndizo, zo kazimkini. Baada yapvo, miongoni mwa ze ndrongoo nkuu, ilazimu mwanadamu Islamu, wakati unu, yazidjuwe, yarudi yazirende, ndo udjuwa ukaya rikabili wakati mtukufu. Yaani, kausa undja oharumwa mwezi. Yaani, enshi o wakati. Ngamwenshi o mwezi wa Ramadhani. Mwezi ikao Mnyezi Mungu hautukuza. Haurende saa ndjema, hasise Qur'ani yahahe. Hasa na nyora. Emezi ika mindji. Wakati uka mwindji. Lailatul Qadri itsaulwa. Mwezi wa Ramadhani utsaulwa. Ezi Qur'ani isisiwa. Apvo wakati Mnyezi Mungu yatsaulwa, yasise Qur'ani, wo wakati mwema. Wo wakati muhimu. Wo wakati mtukufu. Pvaho hundro bahati, ngwensho wakati uwo. No utukufu waho wakati ndo kaini. Ndo ka Mnyezi Mungu harambiya ukaya, omwezi unu, undo wakati Mnyezi Mungu yarongoza wanadamu ha mwiso. Yaani, uongofu wa Mnyezi Mungu wa mwiso. Ematamko ya Mnyezi Mungu ya mwiso, yahe no wanadamu, yasihi harumwa omwezi wa Ramadhani. Apvo ngapvo wewe ngoenshi wakati mtukufu. Ngandzo ye akili ibuhe, ye roho ibuhe. Zitwabiya zilekeleye, udjuwe wakati wanshiyo, kondo wakati Mnyezi Mungu yarifanya shairumbi ne mahaba, yarirongoza ha mwiso. eza hatru na wandru riwambiya. Eza hatru na wandru riwambiya, na si riwambiya zo wakati unu. Hata mndru adisubutu yambe ukaya, rubama, hama, miongoni mwa ze hikima za Mwenyezi Mungu za urandzishiya omwezi wa Ramadhani riufunge, ili ribaki harumwa le besheleya la uka amuruna duniya. Undro wakati Mwenyezi Mungu yamrongozani, yamwereyani wongofu, yamwereyani yeshiyo. Edjo pvirwa no wakati unu mwaha djana, sha omwaha unu utsimbire. Ili ribaki harumwa silsila ya funga, ifungao owanadamu harumwa she pvandre sha ntsi, iwafungao na Mwenyezi Mungu ho winguni. Haina yatubuwa yaroha harumwa silsila ya ho winguni she pvandre sha ntsi, yapveze yaredjei. Wakati ndawo. Idjo mkiniha, pvake mwaha mdzima, rwafunge Ramadhani zihise. Baada yapvo esahau yaho wanadamu ireme, riduwaze wongofu wa Mwenyezi Mungu. Sha Mwenyezi Mungu arandzishiyo mwezi unu, riufunge tumu, ili likwe besheleya ya uka amuruna duniya, undro wakati Mwenyezi Mungu yamwesheleyani, yamfanyani rume, yamwerani Qur'an, yamwerani wongofu. Ikao kapvatsi wongofu tsena, kapvatsi matamko ya Mwenyezi Mungu tsena, kapvatsi wahi udjoka ulawa winguni tsena usiwa pvandre djumwa ntsi. Apvo eza hatru na wandru riwambiya. Apvo ngena mbaki harumwa besheleya na unyumeni wahusu owongofu wa Mwenyezi Mungu no wanadamu. Yo nde fasiri ya ukaya, فيه شهر رمضان هدى للناس وبينات من الهدى. بينات من الهدى. Wongofu wa Mwenyezi Mungu tsauwo ngobakiyo daima. Sha i Ramadhani ngarifungao, le besheleya ilo libaki. Le besheleya ilo libaki, litsipoteleyo wanadamu. Haizo, al-Imam Ibn al-Qayyim, radiyallahu anhu, hamba ukaya ينبغي على العبد أن يعرف شرف الوقت وقيمته. Haina mwanadamu Isilamu, eka uwasili omwezi wa Ramadhani, ngandzo udo hisi uka ngoenshi zama zitukufu, wakati watsaulwa. Sawa sawa, eka uwasili Makka, au uwasili Madina, lazima ulamwe ya akili uka ngamwenshi harumwa ardhi nyitwahirifu. Kuna udjuwa undjiye Makka uke daba, au undjiye Madina uke daba, au Ramadhani indjiye uke daba, au tsike daba. Ulamwe imani, ulamwe akili, udjuwe iza uhundra, uka ubahatisha, uka uenshi, hata udiriki omwezi wa Ramadhani. Zamba ndo mwando, uka emaswahaba wadomba dua mezi 6, ili waenshi hata Ramadhani idje. We kudjomba dua hata ndzima inu, ngu haubeho harumwa mwezi wa Ramadhani. Engo fanyo. Engo fanyo. Utsike daba, utsike mdjinga, harumwa efursa ya umuri waho ya undjambe bo. Apvo ngaye hamba ukaya, فلا يضيع فيه لحظة من غير قربة. Haizo, uliho Ibn al-Qayyim, eka mndru Isilamu abahatisha omwezi haundjiya, usilatse mba wakati tsoka uyontsi, pasina ukaya udjundru harumwa ibada. Ili uwanshe zama, ili undre faida yahe Ramadhani. Na izo ndrongoo zindji ze kurubat za ibada za ufanya harumwa omwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa ze wadjibu za mwanadamu Isilamu, eka omwezi wa Ramadhani ukurubia, ndo usoma yadjuwe ze hukuma zahe Ramadhani. Ndeze ndrongoo zisongezao mndru afunge Ramadhani yaswihi. Ndeze ndrongoo zimenyao Ramadhani ikake swihi. Ndeze ndrongoo ziutsozao ze thawabu zahe Ramadhani. Ndeze ndrongoo ziulatizao ze daraja zaho wandru wafunge tu. Ndeze ndrongoo zisongezao ukao harumwa wandru. Mtrume harambia uka كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Aidjuwa ze ndrongoo ikao, eka uzirende, ngodjo ka uharumwa wandru ikao kwadja hundra ndrongoo eka tsi nyora na twauni. Ngwari pvone sharisha wandru. Sha izi pvasina uka usome kuna uzidjuwa. Usome udjuwe. Ze ndrongoo ikao Mtrume harambia uka, رغم أنف امرئ, ye mtsovu, mpushe mbuwa. رغم أنف امرئ, ye mtsovu mpushe mbuwa. Hata nkado ndraru. Hata nkado ndraru. Maswahaba wauzisa, ya Rasulallah, awo mndru hindri? Hamba wo mndru wa raru. Miongoni mwawo, من أدركه رمضان ثم خرج ولم يغفر له. Nde mndru yaenshi omwezi wa Ramadhani, hata wahisa, pasina uka hasamihilwa emadhambi yahahe. Uwo mtsovu, sha mdunga djazi dju, yaani eshonga, hakanisho ohao, hadjanisho kapitali, shimdungu djazi dju hata hende manga, ye mndru wa shonga, ye mndru tsi hindru, haina pvanu aliyo. Nde mndru Ramadhani yamdjiliya, yaroha, pasina uka hasamihilwa madhambi yahahe, uwo mtsovu, shonga. Kuna djuwa ze ndrongoo izo pasina uka usome ze hukuma zahe Ramadhani. Ili udjipvuwe no wandru wao, ko wandru wao ngwao harumwa ummati Muhammad. Ngwao. Ngwao. Baada yapvo, miongoni mwa ze hukuma muhimu, ilazimu haina mndru Isilamu, eka ngudjo mwezi wa Ramadhani yazifanye, nde hadith, au al-athar, alladhi ruwiya an Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, wo mdzima harumwa maswahaba wa Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Hauzisiwa suala, hambiwa uka, كيف كنتم تستقبلون رمضان؟ Ye mndru lahiki dje omwezi wa Ramadhani wakati wa Mtrume? Hadjibu hamba ukaya, لم يكن أحدنا يجرؤ, kapvatsi mndru ndasi si maswahaba yadjo subuti yakabili omwezi wa Ramadhani, وفي قلبه ذرة حقد على أخيه المسلم. No harumwa eroho yahahe ngena mba uvundzifu mo, hau ngena nkundzi, au ngena wudu wahahe na mwananya Isilamu. Bimaana, si usamilihana, randzana, rifanya mahaba, ngeri ndjiya harumwa mwezi wa Ramadhani. Apvo ngapvo haina mdzima ndasi, nadjiredjeye, yaone mndru yamuwa, emndru yamdeya, emndru yamdhulumu, emndru yamkosa, emndru yamanonaye, wasuluhu kabla wedjandjiya harumwa mwezi wa Ramadhani, hakuwa zile maswahaba wadofanya. Usuluhu, wasamilihana, nge wandjiya harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili hindri, ili hindri, isibabu ndo ukaya. Idja harumwa hadithu ka Mwenyezi Mungu, Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye ure matso hangaliyo warumwa hahe, eka omwezi uhisa, hawaghufuriye madhambi yahawo piya. Allahumma badi Waislamu waili, walo na umani, na shiyengo, na wudu, na nkundzi baina hawo. Uwao, wao, yahamba ukaya, أنظروا هذين حتى يصطلحا. Wana mwareiho, wende wasuluhu nge wadja. Yayi ngwale bezizi wawe Ramadhani yapvo. Hakapvo wandjiya na nkundzi, wandjiya na nkudi, na ntronto, harumwa mwezi mtwahirifu. Apvo kwatsi wandru wahe zama, kwatsi wandru waho wakati, apvo na wake hayi. Apvo na wake hayi. Izo miongoni mwa ze ndrongoo muhimu, ilazimuo haina mwanadamu Isilamu, yasamihe mwananya, wandru uhondana, eka kamna udjo uhondana, sha wewe, upvanu uliyo, tsosamihe mwananyaho, usuluhu naye he roho, nane hanyo, pvahe ndi pvanu yaliyo, yasuluhu nawe he roho, nane hanyo, ili rindjiye watwahirifu, wandru wastahiki wandjiye harumwa Ramadhani. Wandru wastahiki wandjiye harumwa Ramadhani. Hauka tsi nde na mndru hastahiki yandjiye harumwa mwezi, he namna ho mwezi. Baada yapvo, ndo udjuwa ukaya miongoni mwa ze ndrongoo muhimu zaho mwezi, ndo mndru utayarishe roho. Ndo mndru utayarishe roho yahahe ne za ibada makhsusu za Ramadhani. Mosi ndo ufunga. Ufunga tsi ndrongoo nyangu. Mbili, nde ze swala za masihu. Ndraru, qira'atul Qur'an. Nne, nde istighfar na tauba ya daima. Yadunga yapvo, ndo ushinda udhibiti e hanywa haho, ne mihono yahaho, ne matso yahaho, yatsile haramu, yatsikome haramu, yatsione haramu. Rangu hapvasa tiye niya, ye namna udjoka ufanya o mujahada, ko o mujahada. O mujahada, Uheze ndrongoo izo, eka omwezi urinika utukufu, rikana mo hata uonea. Pvoradja yapvo, nge lazimu unambe ndrongoo mbili pva. Ndrongoo ya handani, ndeze nguzo mbili mdzadze zahe tsumu. Hukaya, harumwa ye fiqhi ya kiislamu, harumwa ze madhhabi zontsi, hukaya itsumu zindrongoo mbili. Itsumu ya sharia zindrongoo mbili. Ya handani niya, ya pvili mdjiziyo, mdjiziyo na hula, na hunwa, na djimaa. Yo nde tsumu ya sharia. Sha ipasa rangaliye mbapvi, ye falsafa yahe niya. Ye niya zindrongoo hindri. Ye maana yahe niya hindri ni, iliyo nguzo mdzadze, bali nde nguzo ya handani mdzadze, yahe tsumu. Mosi, ndo udjuwa uka niya, shinu itrendwa sha rohoni. Ifasiri, yo ibada ya roho. Ritsahwa, haina ibada rifanyao yake Mwenyezi Mungu, ritriye niya. Randise hunu mbani. Kabla he ziungo. Si hwandisa rohoni. Kabla he ziungo, e roho itrende djitamka, yaani itriya niya, yaani yaazimia, ifanye ndrongoo. Montsi. Ili hindri, ili ye roho inu idje iparanyihe ne ziungo zifanye, ifanye zo mbili action. Ka eni ye parahaniha, yapvo ye roho yaazimia, ye hanywa kedjala kedjanwa, kudja djimai, izo zitrendwa izo, yapvo ye niya, ne zitrendwa, zitsanganyiha, zifanya ndrongoo ndzima. Ndi nsijamu, ndo mparano, ndo mlozo. Ya azma ya roho no, nde volonté, ne zitrendwa. Ngarilozao. Montsi. Ili niya, nde roho, itsike upande, ezitrendwa zika upande. Ako apvo uwaliha, uronde habakiya mbili. Roho ngiyo upande, zitrendwa ngizo upande. Nyule shiya ukaya, ula kantsi pvanu, she roho ketsi pvanu. Ayi kufanya she itrendwa, she roho ketsi pvala. Usilamu ngwandzao, e roho ike yapvo, idungane ne zitrendwa, ifanye ze ndrongoo. Ili uke wontsi piya, wawe piya undjiye. Ya ayuha nnasu udkhulu fi silmi kaffa. Zo mkono mwezi tafsiri za ukaya, wanadamu ngaritsahwao, udkhulu fi silmi kaffa. Na mdjiye piya harumwa usilamu. Na mdjeze roho, mdjeze niya, mdjeze ne zitrendwa. Sha mtsindjiye madhwahiri, zitrendwa, kofia na nkandu, sha ye roho ne ze twabiya ndizo hundrwa djaha, na mdjiye piya udkhulu fi silmi kaffa. Na mdjiye heze niya, ne ze dhwamiri, ne zitrendwa, ne ze surwaya, ne mavazi, na mdjiye piya harumwa usilamu. Sha mtsindjiye nusu, e nusu ika pvondze. Izo mkono mweze filozofi, mweze hikma, ze kwa ngandzo niya. Ile niya, idungane ne zitrendwa. Ifanye ndrongoo ndzima. Montsi. Eza pvili, ngarandzo risomesiwa pvanu, ka mwanadamu Isilamu, ketsu lazimu yadjwendesiwa ni madzubiya, imprévu. Sha ile ndrongoo uzifanyao, eka ibada, eka amali, nge lazimu uzitiniye niya. Sha utsike hama beramu, elesiwa ni upepvo. Hama lesiwa Komoro wendji wahatru, si hwendesiwa na ze imprévu, nde madzubiya. Mwanadamu Isilamu, ngandzo yadjo taniya. Yaani, ngandzo yadjo kana plan ya ndrongoo. Yashelewa unizo pvo tasi. Haizo hata tsumu, wanazioni wamba uka nge lazimu utriye niya pvo masiku. Udjuwe niyo pvo tasi, yaani yo plan ya mwendeleyo. Sha tsi madzubiya. Madzubiya ya tsumu, mkadja ya kubali. Yapvo ayo malezi na misomo risomesewa uka, haina mndru ulalo, na lale ne barnamaji ya maudu, yaani na triye niya, hama nde namna utrawe niya yahe Ramadhani pvo masihu, wedja pvo tasi, ngapvweza shelewa pvo tasi, watsuka uzidjuwa, watsu zitiniya niya, udjo kafanya. Shelewa na niya, ili shula na barnamaji pvo tasi. Ndo suala la pvili, lahusu eniya. Amdrongoshe pvanu ndo ka amina mwandzani wangu, docteur. Docteur Ibrahim Yusuf. Hanambia ukaya, wakati waka usoma e médecine, wasomesiwa chapitre yahusu ze niya. Yaani, nde rôle ya niya, Harumwa santé ya mwanadamu. Tishanga, sababu pvanu hata madokotera ngamdingo usoma ze niya, baraka usoma ze niya, إنما الأعمال بالنيات. Ka, ye niya ngiyo na rôle hindri ni, harumwa ze zitrendwa rifanyao. Sontsi. Harumwa unono wahatru. Hamba, endrongo iyo, le swala ilo, lika sibabu, hamba, le dauzo, lidjiri Marekani, warongoa wandru wayili. Ikao wakana mbwade za sawa, sukari, tension, na mbwade za sawa tsena na habari zindji. Sha ndizo izo ze mbwade wakanazo. Warongoa pvwa asubuhi, saa 10 za masihu. Watulwa fukoni. Emzima hamba ukaya wewe, Islamu, ngofungo tsumu usiku wa leo, ba Uislamu. Wewe ufungwa pvanu. Uhasa pvala wawayi. Emzima tani uka ngufungo tsumu, hata umari. Emzima afungwa, kaswesha mfunge lini. Hamba ko ufungwa pvanu. Le fuko, liremwa libali. Uya tani ya tsumu, uya tani uka pvala afungwa. Halafu hamba uka, hata mu magharibi, le djuwa liso, madokotera wandjia pvala, wawatowa. Ngwendo waone niya yahe tsumu ze ndrongo zafanya mmade oyi, ne niya uka oyi hafungwa ze ndrongo zamrenda. Ka ye niya itsa pvaharo le hindri ni, harumwa ze mbwade zahao wakanazo ne santé. Wahundru, ole hata ye niya yahe Ramadhan, e sukari isilimu. Bimaana uka, inyenyekea. Idungwe zitrendwa zetu. E tension inyenyekea. Hakaya, eziungo, zidjibu emalaliko yahe niya. Zidjibu emalaliko. Halafu zi régler. Omundru nge normal. Esibabu ndo uka, eziungo zidungu eniya ila, ngasina tsumu. Bo sukari ngasina tsumu. Tension ngasina tsumu, bismillah, risilimu sontsi. Apvo nge ziungo zidjibu emahutadjio yahe niya. Wahundru ola yamba afungwa, esukari idjuha mo, e tension ishuwala, na mbwade za sawa pvala zadjuha pvala ziungo humtaabisha. Hindri kasina niya ndrongo. Sha pvanu mndru yafungwa pvala. Halafu wala uka ifasiri ya niya ya kiislamu inu, yo na rôle yaho utulivu wahe roho, no mparano wahe ziungo, ne zitrendwa rifanyao. Itsongeza wandru wendji. Eka mndru atrani ye uka ngufungo tsumu, ye uka na mvura hano siku ya loganga. Hindri, eziungo ngazi activé hao, zidungu eniya ila, zitowa haina mvu yakaya ziyeha, haina swiha yakaya iha pvala, ipvenuha, irumishiha, haukaya ngedunga we niya mndru yatiya. Andi, ngapvo nsijamu, yaani mparano wahe niya ne zitrendwa rifanyao, sha karitswanyisiwa baki ya mbili, eroho yaka upande, zitrendwa zaka upande, hama mnafiki. Iyo nde falsafa he niya. Baada yapvo, ngapvo nguzo ya pvili, yahe tsumu ya sharia. Na ndo mdjizi iyo, isho itrendwa. Ndo mdjizi iyo utsile, utsina, utsidjambi. Omdjizi iyo isho itrendwa. Ze umma zatrende, waka wendjeziziwa udjumo mlo no mno no wandru washe, wendjeziziwa no urongowa. Kwadjaka uruhusiwa mndru yafunga tsumu ze umma zapvira mndru yarongowa. Nde mana eka Mtrume Zakariya hamba uka, "إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا." Au Maryam alayha salam. Yapvo relewa ukaya, etsumu yaho watrende, ika udjuma pvanu, hata urongowa kazidjaka. Lakini, le swala lilo pvanu ndo uka hindri. Ndo ukaya, ze dharura za handani za mwanadamu, wandzo ya enshi, eka hali, eka hanu, ne ze haja za mndrume na mndrumshe. Izo dharura za uhayati. Bali, ulama un-nafs wamba uka izo nde ze gharaiz, yaani nde ze dharura mdzadze za uhayati wa mwanadamu. Kawe kazipvurwa, zo ukana mashaka, na taabu, zenda mno wa mwanadamu. Halafu ndo mahala etsumu yapvira. Ili hindri. Montsi, ili Mwenyezi Mungu yalele eswibra yahatru. No ustahamilifu wahatru. Ko uhayati, woko tsodunga namna ndzima wadohenda. Leo uhundru huli, madu kudja hundra ngandzo usubiri. Montsi. Eza pvili, ili welewe uka pvanga pvo wanadamu waenshiyo ntsihu na ntsihu, pvatsina uka wali. Pvatsina uka wanu. Pvatsina uka ngwao harumwa ibada. Sha wazilwa, ndapvo mfano leo, mfano leo ngo wadhwi, hama ndele djuwa, umfano waho wananyasi waenshio harumwa le djera la Gaza, la Palestine kamili. Watsohula, watsohunwa. Sha uliho, owendji wahao. Hau wontsi pia, ukaya, owakazi wa Gaza, owendji wahao, hau pia Waislamu warufu. Wazoweya na mapvano. Wazoweya ze tsumu mbali na mbali. Sha ngwashindao ustahamiliya ntsihu na ntsihu. Bwe dunia yakao. Kwatsufa usiku wa wentsu wa pvili. Iyo malezi. Itsumu yandzo rililwa iyo, ya ukaya, e dunia, yo tsi uso mdzima. Tsi uso wa hule na usiku na hunwa, sha wakati yo udoka waha udziro, eka waha udziro, nge lazima ukene imani. No mwelewa wahe dunia eka ikauwa. Eka ikauwa. Baada yapvo, ngapvo zasa tsena. Ukaya, haina mwanadamu, yashinda yadjivirilia, yatsuhula, yatsuhunwa, yatsuvundzo mwezi. Iyo alama nkuu ya ukaya ngodjo shinda, udovirilie nafsi moya haho. Omwaha kamili. Iyo alama ya ukaya ngodjo shinda wawe, uke gendarme we nafsi moya haho. Uke gardien we nafsi moya haho. Bal, afwan. Iyo alama ya ukaya mwanadamu Isilamu ngandzo yakubali, uliho nde tsumu inu, no mziyo ritsohula ritsohunwa. Ya imani yuhwendese. Ya akili yuhwendese. Itakuwa yuhwendese, hule ne ze dharura za kihayawani. Za hula na hunwa na ujamii. Hauka izo ndrongoo ikao, ngarizanyisao ndasi ne ze hayawani. Sha leo, uripandza ne ze hayawani, hauka ufungu tsumu. Kutsuendesiwa no uhayawani wahaho, bo mwanadamu. Sha ngwendesiwa ho mujibu he imani, ho mujibu he takwa, ho mujibu wa Mwenyezi Mungu. Apvo huwa daraja, hurantsi wo uhayawani wahaho, ho dingoni mwaho. Na izo mongoni mwe malezi mahuu yahe tsumu, ndo ukaya rirentsi mbapvi wo uhayawani wahatru, no upeu, ne le bumbwa ikao ngaranyisao si nde ze hayawani, ridjihundre harumwa swifa za kimalaika mbapvi. Ridesiwa ne imani, ridesiwa ne takwa, ridesiwa ne wara. Rendesiwa, hama nde namna malaika wendesiwao, twaa ndruvu, twaa ndruvu, ibada ndruvu. Iyo namna yasa tsena ya ukaya rizililwa ze ndrongoo zinu, ili ravansewa mbapvi, riheziziwa mbapvi daraja, ridjusiwa mbapvi harumwa shipvandre sha ntsi, shinu sha kafu, rihe harumwa almalakut. Yaho watsohula, watsohunwa, watsoujamii, hama nde malaika, hama nde malaika. Sha, ngarifanyiwao le dahuzo harumwa mwe mtsana, nde mitsana yahatru. Nde mitsana yahatru, ili udjuwe ukaya, e devoir ye wajibu yo tsi ndziro. Sha relewa ukaya, ngapvo ziumbe, hama nde malaika, okwa wali, okwa wanu, okwa jamii. Pvatsu ngari washabihiyo harumwa emitsana yahe Ramadhani. Ayi ngarengo swifa za malaika. Yapvo rihuwa ritukuha, hauka pvo riri dingoni ze swifa za kihayawani zahatru. Izo nde ze nguzo mdzadze zahe tsumu. Nde niya, tsiyamba, tsisherehe. No mdjiziyo ritsile, ritsinwe. Hata yapvo, ngamkazo kifu ye darasa ya leo, na womba dua, ka Mwenyezi Mungu apvendze, e djumwa idjao, bal ze djumwa zaho mwezi unu kamili, haina usiku ridje pvanu, rifanye mazungumzo mbapvi, ya upvenuwa ze hikama, ne ze falsafa, e kiasi ridjo shinda zahe tsumu. Ili relewe ukaya, e tsumu inu, hama ina Mwenyezi Mungu yarambia, ما يريد الله بكم اليسر، ولكن يريد بكم العسر. Mwenyezi Mungu katsurandziza ze ndziro, sha ngurandzizo ze nyangu. Hafasiri ya ukaya itsumu ndrongoo nyangu, huifanya, sha ze faida zahazo zindji kabisa, pvatsina mpaka. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثم إلى القطب الأقطاب شيخنا عبد القادر. Ye mfumontsi tarehi 9 yaho mwezi wa mars, mwaha 2024. 1:30 za masihu lera ya Farantsa. Ngaridjo dunga le bakia la pvili la ompango wahatru wahe majadiliano. Majadiliano ya kiilmu wahusu mada yeze twarika za kisufi za kikomoro zinu ndzia za uokofu na unalifu saada hau tsi nde heliyo. Yaani, kuna udjo uswali tsi mpaka wadja dalili. وأقيموا الصلاة. Ndadi djo ufunga wo uswali. Kuna ukiri ufunge swumu, Ben Yusuf, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. الدكتور محمد Bajrafil, Mohamed Saghir. Pvanu kapvatsi shindrwadji, sha ngapvo zindrwadji, يعني عرفت شيئا وغابت عنك أشياء ولو المتنبي. Assalam alaikum. Ye mfumontsi tarehi 9 yaho mwezi wa mars, ujimlifu wahe maisilamu ngariparwao harumwa mdji wa Marseille, harumwa muhadhara wandaliwao no ujimlifu wahe mafundi wadjihundrao harumwa ledjira la Marseille kamil. Watrendelwa ni سماحة مفتي الجمهورية جزر القمر في فرنسا، Ali Mohamed Qasim. Ye marunda mdjo yabalia ngayidjo henda ha usaidia ye Association Humanitaire et Éducative. Yatrendelwa ni Sheikh Yunus Abdelbaki, ishangiriwao no wadzadze hatru walo harumwa mdji wa Marseille, ha makswada ya utimizi ye Markazil Furqan idjihundrao harumwa mdji wa Itsinkudi ya Washili. Narendeha windji harumwa salle Saint Mauro idjihundrao harumwa ye Boulevard National. À partir de 12 heures. Siri tsowa he magari, ngedjo mkinishiha rirenge le bus 89. Rise wontsi harumwa arrêt National pia. Mwandzo mbe siasa, kusa mna problème. Marahaba mendji, marahaba mendji, fundi watru, marahaba mendji, watukufu maisilamu, haina pvanu ikao ndo mlio. Watukufu, hama nde namna mwaishiya e darsa muhimu ikao ndo raka utolewayo, mweshelezani kanga sida sina Docteur Nourdine Bacha, nguri hadithizo ze darasa ikao zibalale dzina Asrarul Ramadan, nde ze siri hau nde ze faida za ndani ndani, zilo harumwa omwezi mtukufu hau ye tumu ya Ramadan. Watukufu, apvaha ngaridjo ndjia harumwa embidi ya pvili, nasi karitsina wakati mwindji, ngasina kiasi ya dakika 20 za urenga ye masuala yahanyu. Bo mndru, hena pvahanu ikao ndo ulio, ngodjo djuwa uripvesha le suala lahaho ha mandzishi, ngodjo djuwa uritsahe harumwa ze ndzia za WhatsApp, Imo na Signal. E numéro yahatru la iyo ilo harumwa udo uyonao, 07 73 05 70 32, iyo numéro ya hunu Farantsa. Ngodjo uriparisa harumwa ndzia za WhatsApp, Imo na Signal, apvaha rendjeza Telegram, omahalani hontsi pia, ngodjo djuwa uripvesha le suala laho, ha mpande zindji. Mengoni mwa ze taratibu, wo udjo uripvesheya message ya audio, wo udjo uripvesheya message ya ndziwa, bima ya Shikomori sha masiwa mane. Wo udjo uriandzishiya, mana pvao ndo ukana eka wawe Ndzuwani, andzi ya Shindzuwani. Eka wawe Maore, ange ya Shimaore. Eka we Mmwali, andzi ya Shimwali. Eka we Mngazidja, andzi ya Shingazidja. Wo udjo urandzisha Shifarantsa, wo udjo urandzisha Shiarabu, wo udjo urandzisha Shingereza, angaliya idjo ka nyangu na were. Kade mandzishi, reka nde message audio, wo udjo urandzisa message audio, mi uzishiliya zontsi pia, tsi uzisaye masuala yahanyu. Sasa ma, hauka ladhima ngapvo masuala mtso shinda re ya uzisa usiku wa lelo, sha ngaridjo ya hifadhwi. Ngaridjo ya zingara, hata usiku dja lelo, ridje ridja uzise. Na we mweshelezani, nyi wandru kao nyi upveya message, hantsi, eka hantsi message, mndru wamba ukana le suala langu linu, tsidjo ndza liuzisiwa mndru kadha. Hauka e numéro yahatru, si upasa masuala mendji, karitsudjuwa wewe ye darasa ikao ndo uko idunga, hau mfundi ikao ndo uko mdunga. Ya mwingi apvo la uzo pvanu, yapvo tsi waliwaze, eka ngu hantsi message, harumwa ye numéro yahatru, la uza wambe ukana tsidjo handza, le suala langu linu, liuzisiwa mfundi kadha, haka, kaini, yo nde darasa udunga udunga, hau yo nde usiku uko kana nafasi. Yeshilando pvahanu yapvo, ritsidiwaza. ndjo lauza nindje ha mbwiri mbwiri, ba tsono masuala mendji yandzihwa na zile ngeliyo. Samahatul ustadh, ye mwananyasi woyi, baisha le dzina libala Zaina Abdu, sha harandzi pia pvuntsini ukana ye bala le dzina la Abu Jali. Haonesa ukana handani ye mwananyasi woyi nge harumwa she isiwa sha Maore, haonesa ukana ngasi harumwa tabu ya ho mwezi ho masiwani. Ho kubaliana, hau ho djuwa uka o mwezi udja, au kodjadja. E iladhimu wandru wafunge, hau iladhimu wandru wafunguwe. Ndo pvahanu yapvo neze tabu zindza zingiza. Yele suala ilo ustadhi hudjoleleza dje, wandru ikao ndo warishiliya wa bahari zamba wi. Ika tselewa ndo le suala la ye mwananyasi, mdhani yapvo ngwambo wakati kawa mambo upviri, pvado ka balibala ya mwezi hunu hatru. Upande wahangu mi ngamwazo ukaya ye balibala ya mwezi hunu hatru isaira nde ha tarehi. Sha ze ndrongoo izo apvasa zika zakifu. Ukaya wanazioni wahe ntsi yahatru, na ne daula pvadzima, wandru wakubaliana ukaya ngarudungao madhhabu al-Imam Shafi'i. Ngapvo uliho, e madhhabi ridungao, madhhabi al-Imam Shafi'i, e ngayambao ukaya, haina wandru walo pvahanu, ngwaona umoni wahao. Apvo nge apvo rangu le ahdi yahe mufti sabiq, Said Tahir, tsenda hanu Maulana, si ufunga itsumu hunu hatru, eka umwezi uoneha harumwa masiwa ya Komori. Hau dunge madhhabi Imam Shafi'i. Izo kweli, pvaka wakati, harumwa ze ahadi zapvira, za Al-Habib, na Said Muhammad Abdurrahman, Mngu na warehemu wontsi pia, na kabla yapvo, e matulai ya Komori, umuoneho waho mwezi Komori, uka mradji hanapva. Kwa wakati uwo, e région kamili, waka huiwaza uka inu matula, yaani unu mwoni mdzima. Haizo, kauoneha Dar es Salaam, kauoneha Zanzibari, kauoneha Lamu, kauoneha Mombasa, harumwa entsi ya Kenya, kauoneha Bushini, kauoneha harumwa ezisiwa ze bara l'Hindi, wakati wapvira, rikauwaza ukaya yo matula ndzima rikaufunga. Izo hale hunu hatru, wandru udjishiwa masihu, wamba uka umwezi ula Msumbiji udja, ula Mombasa udja, ula Lamu udja, ula Zanzibari udja, hauka mafundi watrende, mamufti, wakauwaza ukaya, e région yahatru inu, ya Afrika ya Mashariki makhsusu, inu matula ndzima. Apvo wakana haki, wakao ngwarumiao ye rai ya ukaya, haini wandru walo pvadzima, ngwaona matula yahao, yaani ngwaona mmono wahao. Sha wo mmono uwo, owatrende, wakao ndo ukana nde région ya Afrika Mashariki, owahadja, Said Tahir, Mngu na mrehemu, Mufti al-Akbar, udja hunu, waka udje hantsi oharimwa emasiwa ya Komori ba, yaani wasasanya wo mwoni. Ne kaumu, likulli qaumin matla. E kaumu wesasanya, hauka werendao harumwa e daula. E daula. Na ha intikadi ya ukaya, amdhani watrende, wakati waka pvadjaka daula nationale, hama ndapvaha, apvo kwadjaka uwaza mipaka ya ntsi, owatrende. Yaani, wandru wakahamba ze matlai. Ukaina wandru waona matlai, wakati wakauzamba kapvadjaka mipaka ya ntsi nationale hama ndapvaha. Hauka mipaka heze ntsi, zindrongoo za nyumeni zakauzuha. Sha zika zidjaka. Sha wakati maulama wakaufikiri masuala yanu, wakaufikiri région. Haizo apvo watrende, wakauona, wakana uoni. Wadja mwisoni hunu, e daula ya twaifa, e daula ya twaifa. Neze daula za matwaifa, zirenge nvu, zirenge nvu, halafu ena wandru wadjisamiza, harumwa wana mipaka wahao, wa kidaula. Sha izo pia, izo rai za ilmu na mamufti. Na sisi maraiya, ngaso dingoni mwe madhwamana wahatru wa dini, warongozao na urisomesa. Ayi, raiya kasina haki ya undrihe na rai harumwa masuala ya ilmu yalo dju mwahe. Sha si uka udingoni mwe madhwamana wahatru, Samahat al-Mufti, na kadhi al-qudhati, ikao ndo waongozao ye masuala yahe dini hunu masiwani. Apvo hata yapvo, apvo ndele djawabu lahangu. Apvo ngawe masiwa yatru yo mane, uliho nde rai ilo hunu masiwani apvaha, yo matula indzima. Na umwezi ngotsahwao, nani eka utsahwao ngawonehao. Apvo ngapvo emkazi Mkomori uliyo harumwa masiwa ya Komori, eza mpasa ndo umwezi waoneha Komori, uliho nde rai ya fikhi ilo hunu masiwani. Yo nde djawabu nilo nayo ele suala. Marahaba mendji, docteur, ngamrambuo uka pvahanu yapvo ngapvo masuala mendji yadjo bidi yadunge, sha karitsandza rindjie harumwa omva wa siasa, ne mipaka yahantsiwa ni siasa, ne mipaka yahantsiwa ni dini, kairende harumwa suala la pvili, mwono le mwananyasi Abrata Mbaye, haonesa ukana ze daula izo ndo watriyao harimwa ze balbal. Le suala ladunga pvanu ustadhi, mndru auzisa ukana, ye mwana, oyi mwanamshe. Inga mdjo djuwa nisome Qur'ani harumwa ye telefoni nami ngamina nkudi. Mafundi watru oho wakati unu, yaani ndo wakati ye telefoni yahadja, kwa inu kedjakaya. Yapvo rikana haja ya ukaya e maulama iwaho wakati wariundiye fatwa na hukuma yahe Qur'ani ilo harumwa ye telefoni, ne ibali yarandja ho mshanani, hau? Au msoma we Qur'ani pvanu. Uka, e unu mswahafu, au unu tsi mswahafu? Ndele suala. Mafundi watru warambia uka e telefoni, unu tsi mswahafu. Eni telefoni. Apvo ngapvo kayo telefoni, sha unu tsi mswahafu, apvo ngapvo mi udjuwa hiubaliya na mi ntsina udhu. Hau? Mi udjuwa ukana yo posho ntsindja ho mshanani, uka ntsi Qur'ani. Ntsi mswahafu. Sha eni telefoni. Izo namengo 12. Zilo pvanu. Lakini, harumwa daraja ya wara na takwa. Eka iroho yahaho, ne imani yahaho ihwambia ukaya, izo kweli inu telefoni, sha ngapvo Qur'ani pvanu, ntsundjani yo mshanani. Yapvo ushiliya wewe ya hukuma ya fiqhi, hundjia harumwa tasawuf. Yaani harumwa wara. Ye fiqhi, ndo uka ngedjo djuzu. Sha ye wara, ndo uka mimi ntsina usubuti, pvanu pvalo Qur'ani, ba sha yo telefoni, au ba sha yo ordinateur, ni bala mdja ho mshanani. Yo wara, yo ka. Na yo daraja kao ya takwa, na wara, na tasawuf, yapvo ushiliya ze hukuma za fiqhi, hwende usoni, harumwa daraja ya wara na takwa, uka ntsina usubuti nifanye ndrongoo izo, ngopvo shila marahaba, uonese imani yaho uka ngiyo jadidi. Na iyo alama ya Muislamu, ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Yo nge ndjiyao harumwa ta'zim sha'air Allah. Apvo ngapvo telo neze nkudi. Telo neze nkudi, yeka honu kweli ni telefoni, sha mi ngamina nkudi, tsina udjuwa nikomeyo telefoni yinu, kadha, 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 iyo wara, wakati uwo, na si ngaritsaho, haina mndru Islamu yashiliye mbapvi ze hukuma za fiqhi, uka yajuzu, la yajuzu, yandjiye harumwa daraja ya wara, ya ura Mwenyezi Mungu, na humtukuza, na humbama, yapvo wakati uwo uhundro daraja. Lakini eka huikomeya kusina dhambi, sha kudjinda ze fadhila za utukuza sha'airullah wa maharimullah. Zilongo za tafauti. Apvo nde djawabu nilo nayo. Marahaba mendji ustadh, sha opvahanu yapvo handza rike wapvenu fursa ni mndru yishiyo le djawabu, ndo ukana mwanamshe ulo na wadjeni wahahe, ngudjo djuwa some Qur'ani, ukana udja some harumwa telefoni. Hamu taswa. Aka uidjibu ana mpare mbili. Apvaha ye ngwandzo yarenge mndru mdzima, mndru lo ndziani. Ye ngudjo djuwa some, hau kana djuwa some. Epvo yasoma ngena thawabu, hau katsina thawabu. Eka mwanamshe ngena wadjeni wahahe, ye ngudjo usoma Qur'ani ya dua, ye ngudjo homba dua. Yaani zila aya ikao zo dua za mazoea, ye ngudjo hazifanya. Sha kadjo usoma Qur'ani, ba sha hamo. Ba sha hamo, ye kadjo usome Qur'ani, ye kadjo ndja ho msihirini, dja hukuma zidjulihanao, harumwa ezi zahatru. Sha tsi ka hwamba ho mujibu wahe telefoni, hwamba telefoni. Sha zi hukuma zaheze ndrongoo izo, zi hukuma zidjulihanao. Marahaba mendji, ustadh. Le suala la dunga pvanu ndo hono mwezi. Ye hono mwezi opvahanu yamba ukana, e udjono mwezi harumwa nyi nafunge. Ye opvahanu pvala ngapvo nafasi ya mndru amba ukana mimi ndjauona. Sha ye fasiri, tsi ndo ukaya, ifasiri yahe aya, tsi ndo ukaya haina mndru Isilamu nguso haya uone, tsi djao. Tsi ndo fasiri yahe aya. Sha namna wanazioni wafasiri ndo ukaya wo mwezi wo uthibiti, ukauoneha, eka uoneha ni mwanadamu Isilamu mwadilifu, hende atowe ushahidi wahahe, dunga salama daula, usoni mwe mahakama, katsi uono mwezi, mahakama ikubali, yo utosha, le twaifa pia lifungu. Au wanawashe waili, waono mwezi, watowe ushahidi wahawo usoni mwe mahakama, au Darul Iftai, mhatru mathalan, pvahundru ngapvo mbirano mbapvi, yo utosha, wanadamu wafungwe tu. Ayi karidjatsaha uka haina mndru yaone, pvanu uono ye mndru mdzima, mwaminifu, mwadilifu. Yakubaliwa no wasaya ukaya, ula mndru mwadilifu, ula tsi mndru wa ndrabo, ula tsi mwidzi, ula tsi mndru fasiki, ula tsi djao, mndru yamba ho wono, wo mndru mdzima. Harumwa madhhabi yahatru. Madhhabu ya Imamu Shafi'i, yo utosha, ika umwezi uoneha ni mndru mdzima, mwadilifu, mbira tengweni, hatowe ushahidi, le twaifa pia lifungu. Sha karidjambiwa uka haina mndru Isilamu nguso haya uono mwezi, aha. Tsi le namna iyo. Apvo ngapvo hamukhtaswari, omwezi wo uthibiti, harumwa twaifa, harumwa daula, ika uoneha ni mndru mdzima, mwadilifu, hatowe ushahidi wahahe ukubaliwa. No ukubaliwa wo ndo ukaya, ye mndru wesi kari mdji, na twabia za hwamba ndrabo, hau za ufasiki, hau za uredjeza wa ushahidi wahahe. Au wandru washe waili waadilifu ika wawono, tsi ukubali. Yaani, ye mahakama yukubali, yeneza harumwa le twaifa uka omwezi uoneha, ho ushahidi wa fulani na fulani. Marahaba mendji, ustadh, le suala la dunga pvanu ndo uhusu husamihilana, ngapvo mndru ikao tsi mtsaha samaha, hamba ukana, kana uparo nisamihi. Ye opvahanu yapvo, mimi ngami dje ne tumu yahangu, eye ye nge dje ne tumu yahe. Pvala Mtrume harambia ukaya, "وخيرهم الذي يبدأ بالسلام." Ye wa kheri harumwawo, nde yatrende yalo mhono. Nde yatrende yatsahe suluhu. Nde yatrende yatsaho wema, wo nde wa kheri. Ifasiri ndo ukaya pvo, ukhairi wahahe usa ukantsi. Ka winde wa kheri, yaani weza hezisa. Hauka hapvo no utarifu wahahe, halo mhono, hare salamu, hatsahe amani, hatsaha wa udzima, sha kadja kubaliwa. Apvo ukhairi wahe usa ukantsi. Ewe baki wo yahara. Ne yaharaya, eka wo umani umani wa nkodo, Mnyezi Mungu haritsaha ringariye wanu wandze isuluhu ne amani, riwane noyi, ifasiri ndo ukaya pvo wanu wesa wakubaliwa, itauba yahawo, ne istighfara yahawo, ne samaha yahawo, yabaki ndoyi. Uyataraba riwane naye. Nwendje harumwa ya amani no udzima. Ne suluhu. Apvo ngapvo wenge na dhambi, lendeleyao. Woyi zahiri kaza kifu. Sasa mihiro ni Mnyezi Mungu no wanadamu, hauka hapvo no utarifu wahahe. "وخيرهم الذي يبدأ بالسلام." Mtrume hazamba, e Kurani tsi nizamba, في الحجرات. Rabu ari mwingariye, ola yatsahe amani. Ni salam. Ifasiri, isange harumwa haki. Apvo ngapvo woyi, habaki ne madhambi yahahe, eka hafu ne shenu dia isho, ne roho mbi iyo, no upvewu uwo, katsukubaliwa swala, katsukubaliwa tsumu. He sababu iyo, hauka Mtrume harambia ukaya, في الحديث القدسي, Mnyezi Mungu yahambia ukaya ndini, na mre wanu iho dingoni, hata wasuluhu rangu. Wesa suluhu, woyina ndji. Weyahara anake hayo. Apvo tsidjibu kwezi. Marahaba mendji, ustadh, le suala la dunga pvanu mdzadze woyi hamba ukana ngamsaidiwa mapesa ne mwana hangu. E mwana hangu nguna mbo ukana mapesa yahahe, yaundra ha ndziya ndjema. Sha ngapvo wandru wanamba ukana e mwana hangu ngufanyo hazi za ndrongoo tso za halali. Ye mapesa yawo ngamdjo uyarumia montsi, ye harumwa ye Ramadhani niyarumia tsi lwisha hula, ye Ramadhani hangu ngeminyao. Montsi nge lazimu ze ndrongoo zo halali zulihanihe, izo ndrongoo inde, montsi. Uka wakati wandru bihanya mle, harumwa masuala ya amali za halali na amali tso za halali. Apvo nge upande wunge lazimu ya amali yo djura, iyo amali hindri ne amali yafanyao, hata imali ipvo, au ze mali yazo nda yapvo zilo haram, izo amali hindri. Yo nde ya handani, lazima idjulihani. Lakini ha mukhtasar, ndo ukaya, izulihanao harumwa sharia, ndo uka, إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Mwenyezi Mungu ye mwema, yeka kubali ndrongoo zitso ndjema. Apvo ngapvo mali za haram. Mali za hibwa. Mali za dhulumiwa. Mali za uzwa mvinyo. Ufanya hazi ya huza mvinyo na hula mvinyo na huza. Ufanya hazi za huza bange na hula bange na huza. Zo mali za haram, apvo ngufanyao amali pvuko yo haram. Ze mali izo, eka mndru hazifunguwa, hazifunguwa mwezi wa Ramadhani, e Ramadhani yahahe, kana hambwa yeredjeze, ba kadjafunga, ufungu. Sha pvo wafunga, ufungu wa haram, ufungu wendru shahibwa. Ufungu wa mali za mvinyo, ufungu wa mali za bange, ufungu wa mali za danguru. Mathalan, ومهر البغي سحت. Uzifunguwa. Yapvo isiko utawale ze thawabu zahe tsumu. Kakudja unda thawabu. Sha itsumu hukaya harumwa wafunga. Yaani sawa na mnashioni yenda harumwa examen, yenda yapvo zéro. Zaye hadjuwa harumwa examen, afunge tu. E hondro indi hondro zéro. Amge wa ipvahe, wonda wala wandru, Mtrume yarambia ukaya, كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Uka hafungu, hafungu, ye hondro indi, hondro nyora, hondro na twaun. Sha fadhila na thawabu kadjahundra. Izo ndrongoo tafauti. Ayi, iswihi, iswihi. Ayi, kana hamba yalipve. Sha kadjahundra hindru. Sawa na mnashioni, yadja harumwa examen, yadja wa zéro mbili, hadja harumwa examen, sha hondro zéro. Na hindru Mtrume yaritahadharisha, kwa mndru asende harumwa tsumu, haredjei imeno miruvu, haredjei ikavu, haredjei ikavu, ndrongoo hama nda izo. Marahaba mendji, Ustadh. Le suala ladunga pvanu nde linu ngilo harumwa udo watukufu. Ngilo direct haku, sha mdjula uzanduzise. Ye mndru woyi mama Afrina hauzisa ukana, yeka Président Azali Assoumani hamba ukana hauno mwezi. Ye ngaridjo kubali ukana hauono randzi yaka ngaridjuwa ukana yena ndrabo. Awali handani, Président Azali Assoumani yeka ndo tsaha mwezi. Ngapvo amuniko uaminifu na twama ndjema, uka kana hamba howona, uka djowona, uka wadingo utsaha mwezi nde maraya, wadingo utsaha mwezi nde Darul Ifta isha tsi ndaye. Ngapvo upande uwo, muniko uaminifu na utulivu, ukaya kana uparo amba hono mwezi, uka ika ndo utsaha mwezi. Iyo tsi devoir ya raisi wa daula, utsaha mwezi. Iyo tsi devoir yahahe, na neka hazifanya, ridjomwambia ukaya, e devoir yo tsi yahaho, e devoir ya maraya, ya Darul Ifta, ya he makadhi. Ngapvo upande wo makinishe mwanama yapvo ukaya, zo kwezi kazina udjiri, na ke makini, yafunge tsumu, pvwadjo wono mwezi, nde Darul Ifta, ne maraya wa Komoro, ya wandzao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Marahaba mendji, na pvo rende na utimizi wakati, ranki washa, na risolekele suala ndila ba, uilo ridjo ubenuli wandru. Yeka mndru mradji na mndru djoka hamba ndrabo, na sababu Abubakar ndami urongo. Ridjoka Abubakar hamba ndrabo, lila djaramba kana haono mwezi. Ye ngaridjo kubali zinu kwezi? Eka wewe Abubakar uono mwezi, waweshe, waweshe, ka, waweshe, nde maana, amunda waweshe, nde wawona. Na, kamishi. Ngudjo harumwa mahakama. E mahakama ndo wadjo urambia ukaya ilazimu rirenge ushahidi wahaho au ritsi urenge. Inde kiislamu. Ayi, wandru wa mdjini hanyu, iyo tsi nde référence yahatru. Nde référence yahatru nde mahakama, kwangasi harumwa daula. Usilamu inu daula. Amwazo wono pvanu yapvo, pvanu kartsi harumwa mndru una mwezi mdjini, uka wandru mdjini hawo ngwafunga, uka tsufunga. Karitsi yapvo. Usilamu uno wendji harumwa daula. Wo urumwa ni daula. Wo uruma daula. Apvo nge yapvo warambiao kaya, ngarifungao, karitsi ufunga, nde madhwamana wahe mahakama, nde madhwamana, iftah shilo ndo mdjini hanyu. Apvo ngapvo ngariulindawo eka uono mwezi, wedo ha kadhi, naibul kadhi, hunu hatrambo se ukirata, ma préfet ne ma maire, sha ntsi zindru wadji, wandru wendo harumwa wandru wao, wandru ushahidi, pvao wadjuza, e madhwamana lo djumao, pvao wadjuze maraiya, uka mwezi one handru wafungu. Haizo, amtahadharisho pvanu yapvo, ya ukaya. Kaisi maslaha hata, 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 ifikira ya ukaya Usilamu uredjei, uke Usilamu wa miraya na midji. Hafasiri ya ukaya, riono mdjini hatru ngarifungao. Riono mndani hatru ngarifunguao. Aha, Usilamu tsi nde namna iyo. Usilamu inu dini ya umma, yendesao umma. Tsi masuala ya miraya na midji na kadha, akwa si nde rudjuwa usi wanu la Nyambeni. Mathala, kawedo ya maraba wo wasibuzi. Ntsi li suala la Nyambeni. Hau le Tsandzeni. Li suala la daula ufunga tumu na ufungua tumu. Li suala la umma. Yo nde mana kawo wamba uoneha uko djoneha nde madhwamana ho umma. Sha si maraiya wa midji wala wa miraya. Amudzo pvanu yawo pvake pvapvenufu. Apvo ngapvo ngarulida wewe ndo mahakama, wa kadhi al-qudhati, wale amini ya lazimu, uliho nda waweche, ya ukubali yeze ndrongoo izo au ya uharazize, eze maalumat, neze information yalo nizo za uhusu. Kwapvo katweze renseignement ngandjo zifanya hazi. Harumwa daula, ka kadhi katsu hudjuwa. Lazima ya uzise we mndru hindrini, hata ya hudjuwe, nge ya kubali ushahidi wahaho, au ya uhara. Yo nde namna zindrongoo zikofanyishiha harumwa ze ntsi. Marahaba mendji, Docteur, marahaba mendji watukufu, ndo mdjuzani ukana riadiana haurinkiwa lera na dakika 20, sa rifanya lera na dakika 21. Idarasa inu ngaridjo uka pvwadzima ndasi na Ustadh Docteur Nurdin Basha, haina usiku dja leo, yaani nda haina djumwa ye lera, ngedjo uka 20 heures lera ya unu Farantsa, apvo iyo 22 heures lera ya Komori. Nyi ndru ikao mdjunda omala undru adjina, nyi mdjuwa wo elera idjo wafikiana neze lera izo. Emada ikao ustadhi hareleza yo leo, hareleza umuhimu wahe ya Ramadhani, haswatan ndo ukana ngelelawo mwanadamu yazoeye hudjikontrole, yazoeye hudjibalia, yazoeye huyenshi ha barnamaji ya programme, ukana ngamdjo ufanya ndrongoo kadha, lera kadha, ha namna kadha. Haronesa ndrongoo zindji opvanu yapvo, omuhimu wa huzoezesa eroho ne ankili ya udjibalia harumwa barnamaji yahe izo yadjo ufanya maudu. Iyo mengoni mwa ze faida nkuu ziparihanao harumwa eroho na ne ankili na ne ziungo harumwa ya Ramadhani. Mngu ahipvendza ngamdjo wona zindji ze ntsihu zidjao, insha Allah. Sha pvwatsina uletsa, samahatul ustadh, ho utukufu waho, renge dakika inu, ujimlise, ufanye khulasa, eka ngapvo dua, urombele kwezi, arende na ukaza hapvo, na ubeshelea marahaba, rawe, ere fami yaho, beshele marahaba, wananyasi ikao ndo walo karibu nawe yapvo, ze lera zinu, waruhumalao ni hao, hata udje yo dahoni ze lera zinu, ngaro beshele marahaba, Mwenyezi Mungu wabariki rawo, reze fami zao, ustadhi kwezi, renge dakika inu, dakika mbili, ujimlise edarasa kwezi. Ujimlise darasa, yo tsi kawaida. Sha ndo hamba ukaya rikusudiye darasa ya leo, rionese montsi utukufu wahe Qur'an. Ya uka haina pvahanu ye Qur'an yapvira, pvotso tukuha. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Omwezi tsauwo, mtrume tsuwo, Jibril tsuwo, sisi tsasi ka ummati Muhammad. Ramadhani tsayinu, Lailatul Qadri tsayinu. Yapvo relewa ukaya ni pvanu Qur'an yapvira, pvotsuku. Ba hata mafundi, efundi wa kayiri, ndo wahe Qur'an. Eza pvili, rionese umuhimu waho mwezi wa Ramadhan, uka nge lazima wandaliwa. Lazima wandaliwa, ulahikiwa. Sha mndru atsikentsi hata omwezi wone, ari wone, ayi, epvanu udja. Ndo udja andaliwa ngwa pvasa, uka wo msafara, wo msafara, ili uonese ukaya pvanu ngwenshi zama. Na mengoni mwa ze ndrongoo ikao ritsahwazo ne dini no Usilamu, ndo uka ridjo enshi ye mouvement yahe zama. Hauka ze ibada zahatru pia zifungatiwa ne zama. No mwendo waho wakati, nde mouvement yahe temps, reze swala, re tsumu, re zaka, re hedji. Pia ngazendao he mouvement yaho wakati. Haizo, nge lazima na Muislamu uliho pvakurubia ibada ya Ramadhan, Yadjitayarishe, yadjuwe mwendo waho, ilo mwezi ngapvi, mwezi ngotsaho ndini, ye uone heka uka udjaoneha. Yatayarishe niya, yatayarishe sho ufungua, yatayarishe roho, yaiswafishe. Na haina nkunzi zilo rohoni hahe, yatowe ze dhulma, yarantsi ufasiki, haina dhambi yalo nalo, yalikaze kifu, ra umwezi wedjendeleya, wedjandjiya, ili yandje mtwahirifu, mndru yastahiki yandje harumwa Ramadhani. Sha tsi ndjiye mdjeni harumwa mwezi mtukufu. Zinu zindrongo muhimu razamba harumwa umuhadhara watru unu, na humba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarehemu wanono, hata rifunge mwezi wa Ramadhani. Amin. Rikubali wawo. Mwenyezi Mungu yakufidile madhambi yahatru. Mwenyezi Mungu yarinike udzima na mwishiliano na mwendeleo usoni harumwa entsi yahatru. Mwenyezi Mungu yadjaaliye entsi yahatru inu ike ntsi mfano harumwa usiha dini na uamini Mwenyezi Mungu, sha tsena ne maendeleo yahe maesha yahatru. Ukaya, amini ukaya ze ndrongo zilo ndjema hakuu hakuu hunu masiwani nde dini. Edini ngiyo ndjema, edini ngiyo na ilmu, edini ngiyo na uongozi, edini ngiyo na mishindzi, ikao ika ntsi ndro harumwa entsi yahatru, ngaromba utsene maesha yahatru yake namna iyayo, iyo, ili ritsidjofa upande. Aka, haina wakati wandru wafa upande, yaani upande wahe maesha wenda usoni, upande wasa wa ze dingoni, zona udziro wahe le twaifa, aka zo uza fikira mbi za pewu harumwa ena twaifa. Yo nde hadhara nkuu rilo nayo baadhwi yahatru, nde daraja ye dini yenda wo usoni harumwa entsi yahatru, uliho ndo uongozi walo pvanu warongozao, ne maarifa, ne elimu walo nayo, sha tsena ngasina tawara moyo, ye maesha yahe maraiya, namna ridjiyo dingoni, kwa ze ndrongo zinu zo uza ya udziro harumwa mataifa, uliho nde tarikhi yapvira. Ye tarikhi yapvira, iyo mwananya yahe leo, tsepvo iyo mwananya tsena yahe maudu. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.